Karena nyoe tasurvei, takaji-kaji, pasti lagée tanyoe nyang sering tapeugah sabe, pakon udeb menderita? Karena keinginan-keinginan yang berlebihan. Keinginan yang hana penting, hinanlah menjadi sumber penderitaan. Maka, 24 jeuem udeb keucewa karena keinginan selalu gagal. Pakon gagal? Raya that heuet, hana lam keunyataan. Sabe-sabe hawa keu ata nyang hana. Ci hawa keu ata nyang na, na susah udeb? Ha, padé susah. Nyang hana na hawa, nyang hawa keu ata nyang na na mantong. Peue nyang na na keu lagée na droe. Lagée droe tajok. Meunyoe lam agama geukheun ridha bil maqam. Na istilah ridha ngon maqam. Arti jih, seunang deungon peue nyang na dalam keunyataan. Apalagi udeb ureuëng beriman. Seulama mantong jeuet tamah iéleumé, seulama mantong jeuet peubuet ibadah, seulama mantong jeuet beuramal, seuleusai, memang nyan tujuan utama. Nyang laén memang keuseunangan-keuseunangan nyang cepat beurlalu. Tanyoe uroe nyoe kan sibok ngon keuseunangan nyang seumeuntara. Takalon sesuatu abéh galak lagée aneuëk miet kalon moto remot. Watée ikalon leupah seunang, hanjeuet hana. Siuroe tajok ka gadôh keuseunangan, ka hana galak ilée. Arti jih peue? Keuseunangan nyan cepat beurlalu. Tapi nyang keu hinan sibok deh. Tapi keuseunangan nyang hana cepat beurlalu adalah keuseunangan ibadah. Keuseunangan pergi ke syurga, keuseunangan menjauhkan diri dari neraka. Apabila hinan iduek keuseunangan, tanyoe peurtama lam donya nyoe seunang sabe-sabe. Nyang keudua, keuseunangan tanyoe beurakibat baik juga untuk masa depan.